mubunge wa South Imenti, Doctor Shadrack Mwiti, na ikinyitie barabarene ya kuuma Buffalo gwita Ndamene, iria akuuga ni ya thirikari ya kaunti ya Meru, indi kuumania na uchore bwawe na MCA wa itura riu ria Mitungu, Evans Mawira, akaria nonete ni bwega agune akari na njira iu iria ithiritwe iri mpanga kiri bo, untu buria butigirite anene kinya gukinya into biao bia miunda thokone gutwikite ni mpanga. Naugite gicigo bunge kiawe na aria thirikari ya kaunti ikaremerwa, akagwatanira na MCA gutigira akwagirithia ugendi kenda aringi kura bagunika. Narua mubunge wa South Imenti, Daktari Shadrack Mwiti, nariungite njirene ya kuuma Buffalo gwita Ndamene, iria ni njira ya thirikari ya kaunti ya Meru, akiuga aramijukire kumithithia, kuria ni kurima na kumikira maiga, ni untu buria akari baku bathangikite, ni untu buria irathukangi na antu bau kubethira baikurukira kagita gakomo, kwithira bakiumiria maciara jao ja munda kujaikia thokone. Ni ya county na toka i ruterene rwa central government, iria mbithairwa barabara ciri ruterene rwakwa, na mbuge niuntu bwa kwithira area iji ya Ndamene ina potential inene mono mono ya marigu, ya kaua, ya iria, ndona mbathithiria barabara iji kenda bomba gukinyia into biao thokone nkubu. Nkuruki Daktari Mwiti ariuga ucuri bwawe na MCA wa itura riri Evans Mawira Karia nibu butumite atonyera njira iji, na nkuruki akiuga we kagita karia akethagirwa ari na kathari, na thirikari ya kaunti ya Meru ni iremeri na njira ciayo, wakethagira agitonyera gatigati gucithithia, gutigira na kuguna akari ba miriga yawe ya South Imenti. Turaririe na MCA wa area iji Mitungu, tawe Evans Mawira, na andomba na twetikaniria muthithiria barabara iji, niuntu ni ya kaunti na atina mbeca cia kuthithia barabara iji. Na aria kaunti ikwithirwa ikiremairwa, kwa gukomba kwithirwa ndi na mbeca, uni ngaitira antu ba South Imenti gwi, ntikuthuria ina barabara iu iri, kana ni antu bariku baino, kana ethirwa ibandingire kura, batandingire, twinthe twi gitu kimwe na into ibakwa bonthe. Kioneki na kiroto kia mubunge uju ni njira iji gwikirwa rami kenda akari ba uku beba mithangiko ya njira buru, nandi akiboria nontu kigakinyarira ntuku imwe, nabo ni batonye miundene yao barime mono batigire ni bagucukiria kimuturire. Barabara iji ya kuuma Buffalo gwita Ndamene, gwita Muthigiri, igekirwa rami, niuntu area iji nitigiri nyuma mantune ja barabara, na ndi tayari kwona barabara cionthe cia wandi iji ya Mitungu ati ciukara bwega. Ndienda baite ngugi, bakurie into biao bia urimi, kuuma sukuma, gwita mpoka, gwita barithie mono, nontu iria rikomba gukinya thokone riticereri, marigu jomba gukinya kinya Mombasa, kenda bekira mbeca muko. Kuuma Ndamene wandine ya Mitungu, gicigo mbunge kia South Imenti, nkiripotera nteto cia Weru, riakwa riitwa ni Mutungi Kare.